Пырысже аптайлыже, пагалыме ончышына-влак, кугу куан тендан деке вашкаш, куан кумылым пурташ, передачышкына пурышо серышда-влак деке куснена. Кечыйыр санаторийын пашаеҥже-влак саламлена тайсе шочмо кечыж дене шке пашаеҥ-влакнам Галина Николаевна Горюхановам, Геннадий Григорьевич Прокопьевым да Римма Петровна Казаковам. Тыгак эртыше шочмо кечыж дене саламлена ме Кечыйыр РБВЛ-ыште ончысо культмассовый пашам вуйлатыше да книгагудо пашаеҥым Морко районын шочшыжым Людмила Капитоновна Филипповам да Кечыйыр санаторийыште санитаркылан пашам ыштыше Юлия Юрьевна Кудрявцевам. Тыланена ме алал кумылын тыланда вурс да тумо гай пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, еш пиалым, ласка шоҥгылыкым, марий чодыран поянлыкшым, кӧргӧ вий-куатым да чыла сайым гына Юмо дене пырля пашам ыштыза да эреак лийза. Тыгак саламлымашке Кечыйыр санаторийын да Волжский ЦГБ-н Кечыйырысе медицинский реабилитаций эмлымверын пашаеҥже да ветеранже-влак ушнат. Пайрем лӱшка, пайрем гӱжла, чыла вере муро йӱк. Да кажне суртыш шонала, пайрем толеш кечер кеч йӱд. Мый пайремет ден саламлем, лем, куаным тыланем. Ончал йолташ ты шинчашкем, нал-ян шӱм-чон саламем. Йырваш лиеш чыла пеш сай, игечыжат, кумылжат. Лиет волгалтше да тугай, чевер, мотор да емыжа. Мый пайремет ден саламлем, лем, куаным тыланем. Ончал йолташ ты шинчашкем, нал-ян шӱм-чон саламем. Тичуна-влак, тыланымаш сугынь мут, пайремлан келшыше йӱла, йырваш йоҥга куан йӱк. Мый пайремет ден саламлем, лем, куаным тыланем. Ончал йолташ ты шинчашкем, нал-ян шӱм-чон саламем. Йолташ ты шинчашкем, нал-ян шӱм-чон саламем. Ончал йолташ ты шинчашкем, нал-ян шӱм-чон саламем. Саламлена Сарда ялыште шочын кушшо да тыштак илыше эн поро, чолга, шергакан, йӧратыме еҥганам Маргарита Арсентьевна Будённаям шочмо кечыж дене. Тазалыкет пеҥгыде, кочшаш киндет перкан, йӱшаш вӱдет яндар, вий-куатет самырык годсо гай да ӱмырет йогын вӱд гай кужу-кужу лийже. Ешыштет ласкалык да пагалымаш эреак озаланышт. Ме тыйым чот йӧратена. Поро салам дене Кукрем ял гыч Михайловмыт еш да тыгак Лоп ял гыч Алексеевмыт еш. Вес серыш. Тамшинер ялыште илыше шӱжарем Матвеева Галина Анатольевнам да Волкова Эльвира Сергеевнам кундеш лӱмгечыж дене саламлем. Тыланем пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, вуй ӱмбалне канде кавам, чевер кече гай волгыдылыкым, куэ гай лывыргылыкым, мом шонымыда чыла шукталтше, саламлат Матвеевмыт еш, Шунсола гыч Земфира. Шарналтем кеҥежым, эртышым ӱмашсым, леве ер йымаке коктын логална. Юарлен да воштыл, тамлена ӱмажым, сылне шонанпыл дек ӱчашен куржна. Кечан йӱреш коктанат шӱртӧ йотке нерышна. Ах, тиде чинче йӱрым она керт монден, тарватыш рвезе вӱрым, шӱмнам модыктен, кава гыч толын лектын, нертен корнанам, ушен эрелан кертын, мемнан, мемнан. Куржын тунам лекме шонанпыл йымачын, пиал деке корно лач тыге шуйна. Ынде ӱмыр мучко мыланна тек лачак ший гай кандыражым чинче йыр пуна. Кечан йӱреш коктанат шӱртӧ йотке нерышна. Ах, тиде чинче йӱрым она керт монден, тарватыш рвезе вӱрым, шӱмнам модыктен, кава гыч толын лектын, нертен корнанам, ушен эрелан кертын, мемнан, мемнан. Ах, тиде чинче йӱрым она керт монден, тарватыш рвезе вӱрым, шӱмнам модыктен, кава гыч толын лектын, нертен корнанам, ушен эрелан кертын, мемнан, мемнан. Кечан йӱреш коктанат шӱртӧ йотке нерышна. Ах, тиде чинче йӱрым она керт монден, тарватыш рвезе вӱрым, шӱмнам модыктен, кава гыч толын лектын, нертен корнанам, ушен эрелан кертын, мемнан, мемнан. Ах, тиде чинче йӱрым она керт монден, тарватыш рвезе вӱрым, шӱмнам модыктен, кава гыч толын лектын, нертен корнанам, ушен эрелан кертын, мемнан, мемнан. Тайсе шочмо кечыж дене саламлена. Юлсер кундем Приволжский поселокышто илыше да управдом ООО-што диспетчерлан пашам ыштыше Светлана Викторовна Кулахметова. Тыгак теҥгечсе шочмо кечыж дене саламлена Микичер санаторийыште медшӱжарлан пашам ыштыше Людмила Васильевна Гришина. Тыланена шергакан, поро да пагалыме ӱдырамаш-влак, тыланда вурс гай пеҥгыде тазалыкым, ласка шоҥгылыкым, еш пиалым, леве мардежын писылыкшым, йӱрын лыжгалыкшым да чыла сайым гына Юмо дене пырля эреак лийза. Саламлат Кичер санаторийын, Виктемпӧрт ООН коллективше Петров Матиеш да Приволжский поселкысе Молодежный урем икымше номеран пӧртыштӧ илыше-влак да уло Кичер поселкысе калык. Шыже, шӧртньӧ шыже. 13 ноябрьыште Шернур район Кукнур селаште шочын кушшо, кызыт Москва олаште илыше Катя Михайловам шочмо кечыж дене шокшын-шокшын саламлена. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, лывырге капкылым, кужу ӱмырым, кугу йӧратымашым да пашаштыже сеҥымашым. Ме тыйым йӧратена, поро тыланымаш дене аваже. Саламлымашке Звенигово ола гыч Наташа акаже ешыж дене, Настя, Элюш шӱжарже-шамыч ешыж дене да Торъял Шура ял гыч Валя кокаже ушнат. Вес серыш. 7 ноябрьыште Яндулов Михаил Васильевичын шочмо кечыже. Ачайна, кочайна эре таза, тыгай поро кумылан лий. Саламлат пелашет, ешет, уныкат-влак, тыгак Яндулова Надежда Ильинична да Михаил Васильевичым шӧртньӧ сӱан кечыж дене саламлена. Вашумылен, пагален илыза. Гитарым шокталте, чонемым тарвате, шулен йывыртен колыштнем. Муретым муралте, шинчатым кумалын, мылам мурет манын умылем. Кӱлеш нерген муро, пиал нерген муро, йӧратымаш йылме нерген. Марий семын муро, шинчам ончыш пуро, чылам эртен шарныктем. Марий семын муро, шинчам ончыш пуро, чылам эртен шарныктем. Пыл-влакым шотлалын, шӱм-кылыш пурет тый, мый самырык жапыш куржам. Изиш ойганрак дыр, изиш шӱлыканрак, сӧрал мурыштет мый лийнем. Кӱлеш нерген муро, пиал нерген муро, йӧратымаш улмо нерген. Марий семын муро, шинчам ончыш пуро, чылам эртен шарныктем. Гитарым шокталте, чонемым тарвате, шулен йывыртен колыштнем. Муретым муралте, шинчатым кумалын, мылам мурет манын умылем. Кӱлеш нерген муро, пиал нерген муро, йӧратымаш улмо нерген. Но тый тудо мурым, тунамсымак торын, шокталте чыла шарныктем. Но тый тудо мурым, тунамсымак торын, шокталте чыла шарныктем. Но тый тудо мурым, тунамсымак торын, шокталте чыла шарныктем. Саламлена йӧратыме авайнам, ковайнам, Тамшинер ялыште илыше Малинина Нина Ивановнам шочмо кечыж дене. Тудо 11 ноябрьыште шке шочмо лӱмгечыжым палемда. Тек тиде поро мут таче тудлан чоҥешта. Авай, ме шинчашкет ончалын, икшывет лӱм дене пелештена. Тыйын илышетымак аклалын, шӱм гыч лекше мутым ойлена. Мӱкшава гай кечын шулдыраҥын, тыршенат эре шочшет-влаклан. Шоненат тый кушкылдалышт манын, пеҥгыдемышт поро пашалан. Палена, чыташ логалын йӧсым, йӱштӧ шере кочымат, ятыр кодын ныжыл йӱд ометше, шочшо-влак верч шуко чытенат. Жап эрта, игет-влак шулдыраҥын, кайык семын мӱндыр чоҥештат. Тый илет садак мемнам вучалын, шочмо велыш пӧртылат ӱжаш. Теве таче утыр кумылаҥын, вашкена адак ме тый декет, угычын иктеш ме погыналын, палемдена шочмо кечет. Саламлымаш дене Александр эргыч, Снежана, Екатерина, Ирина, Алевтина ӱдырет-влак да индеш уныкат. Thank you. Йолгорно дене мыйым вашлияш ӱжеш. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. А йолгорно каче корно, канде сем почеш вийна. Тиде корно ынже торло, пиалнам вашлийына. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. Пуалеш мардеж йоматле, вучо, мый мием, таҥем. Мура сем чон деч ок катле, шӱм-кылем тылат пуэм. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. Ныжыл мурым колышталын, шыргыжеш кумда кава. А йолгорно кудыргалын, ончылнем чӱчкен тава. Йолгорно дене канде муро тек киеш. Саванан куэр воктене каче ӱдыр вашлиеш. Ял мучаш йолгорно дене канде муро тек киеш. Саванан куэр воктене каче ӱдыр вашлиеш. Саламена аванам, аканам, кованам, шешканам, Морк район Подгорная, ялыште шочшо, кызыт Йошкар-Олаште илыше, Мочалова Людмила Никитичнам шочмо кечыж дене. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, кужу ӱмырым, илышыштыже чыла сайым гына саламлат Оля ӱдыржӧ, Лёша веҥыже, Андрей ден Роман уныкаже-влак, Моско ола гыч Надя ӱдыржӧ, Борис веҥыже, Кирилл уныкаже, Морко гыч Эпанаев мыт, Павлов мыт еш-влак, тыгак Пуял гыч Мочалов мыт еш ушнат. Вес серыш. Кылме тылзын 12-мше кечын шке шочмо кечыжым Советский район Кечан селаште илыше Герасимова Людмила Петровна палемда. Тыланена пеҥгыде тазалыкым, кужу-кужу ӱмырым, ласка шоҥгылыкым, ешыжлан сай пелаш, кок эргыжлан да ик ӱдыржылан сай йӧратыше ава, ныл уныкажлан поро йӧратыше кова лийын кодшо. Тек шочын ава юмыжо эре аралтыш ден серлагышым пуэн шога. Саламлат пелашыже, кум шочшыжо, ныл уныкаже да уло родо-тукымжо. Чылан тыйым куандарат. Кечет, когыньнат йолташ-влакет, уло кумыл ден саламлаш, чыла сайым тыланаш. Таче тыйын шочмо кечет, чумырген родо-тукымет, шочмо кечет ден саламлаш, сай пӧлекым кучыкташ. Ме уло шӱм-чон дене Киров область Ныр села гыч пагалыме Ямбарышева Людмила Павловнам шочмо кечыж дене саламлена. Тудын 7 ноябрьыште шочмо кечыже лийын. Шочмо кечет дене саламлена, уло шӱм-чон дене тыланена. Эр кечым куанен вашлий, кужу ӱмыран тый лий. Эртен кайыже ойгет, пиал ден темже ӱмырет. Салам дене чыла родо-тукым. Тидын дене тачеш чыла, а ме передачына мучашлена таза пиалан лийза.